Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Na pertanyaan, Abiya, bacut masalah manok. Manok. Kon iték. Peue masalah manok? Masalah manok nyang geusie dan lheueh geulhôh bulèe dipajak. Panyang rayeuk. Seudangkan ie nyang geureubôh manok hana geugantoe-gantoe. Takeutô. Hana geugantoe-gantoe, sampoe ngon seupôt. Barô geubôh ie, barô geubôh ie. Dalam ie nyan ka na kotoran dan darah manok nyang geureubôh dari beungoh. Kiban kheueh naseb ureuëng pajoh manok nyang geureubôh ngon ie éh? Oh. Pat lé keujadian nyan? Nyoe bahaya awak tanyoe. Kenapa dia ureuëng? Jeuet pajoh manok tareubôh ngon ie éh? Ha? Jeuet. Hai geureubôh tok hana geutagun. Geucok manok geusie, lheueh geusie, darah-darah nyang teuka até-até ka geusie nyan ka jiteubiet ék, nyan ék nyan hana geutham. Geutie laju lam kunan lam angklo nyan, geupeudeh ie ngon seuuem untuk geulhôh bulèe. Ngat bagaih geulhôh bulèe, geureubôh ngon ie nyang hana meugantoe-gantoe. Óh watèe geureubôh manok, geucok manok nyang ban geusie geutiek lam ie nyan. Padahai dalam ie nyan ka lheueh na darah, dalam ie nyan ka lheueh na ék-ék manok laén dum. Nyang ata bunoe kon, bunoe kon. Berarti manok nyang meureubôh dudoe, bumbu jih darah ngon ék. Tinggai tapeusira. Nyang menjadi persoalan, nyoe masalah jih meunoe. Nyoe ie nyang tareubôh manok nyoe. Nyoe manok nyang meureubôh selanjutnya nyang ka meunajis. Adakah ikut meunajis? Meunyoe memang tauapkan dengan najis, dia itu bernajis. Nyan tareubôh nyan, nyan ie darah jih ka itamong lam asoe manok. Itamong di bawah, ha. Bèk lé nyoe ireubôh sampai masak, peue ireubôh untuk durôh bulèe. Ukuran durôh bulèe tu. Iknan boh ki keupada leumiek asoe. Ha. Ha, maréh manok nyan tapakèk plastik. Hai ka takoh-takoh manok ka ruhueng ah. Ie itamong, ie nyoe benda nyang paleng halôh. Punggong manok teuhah ka. Itamong dalam bagi meulawok-lawok. Man kiban cara? Jangan. Andai kata jeuet nyan han beureukat. Teukeudi meunyoe jeuet tamita huköm meunoe, tamita huköm meudeh, kadang na nyang peugah jeuet, adak jeuet bèk lé tapeubuet meunan, meunyoe meunurot saran nyang göt. Pakon nyan bermain dengan najis. Hana göt dan han beureukat. Peue tajak lé teuma brat-brat that. Man pakriban, meunoe jipeugah peuraturan barô ju. Soe nyang bloe manok lhôh keudroe. Nyang koh hai gara-gara lhôh lah. Nyang tanyoe tajak lhôh nyan ngat tajam, ngat le ureueng bloe. Nyoe keujadian seumoga kon di. Pura-pura nyoe keujadian nyoe kon pura-pura. Seumoga kon di pahit di Bali. Na ureueng tanyoe beuteumayang dari sini. Karena lagèe nyoe lom. Peue lagèe nyoe lom. Na ureueng até geutie manok, gohlom muléh. Ban lheueh geutie putôh. Manok teungoh meuwat-wat geucok geutiek ju lam ie. Jeuet nyan huköm jih meukrôh. Walaupun jih nyan ka sah, nyang peunteng maréh ka putôh, ka sah sie. Manok nyang ka lheueh tasie nyang adat jih han udép lé. Nyang hana geubi pluek ilèe geubi tagun, meunyoe andai kata putôh hana putôh mandum. Meunyoe dalam kitab geukheun, na hayyah makna hareukat meuseubôh, na hayah mustaghirah. Meunyoe lheueh tasie hana putôh marèh, nyan ék jeuet tapajoh. Meunyoe luka nyang na bak marèh, harapan meunyoe puléh udép ilong, nyan hana jeuet pajoh. Nyang geukheun deungon hareukat marbot, lheueh tasie meugrok-grok gaki, tinggai gaki, gaki peutheun sakét di saga. Lheueh nyan hana mèt-mèt lé. Nyan andai kata tapluek teungoh udép-udép. Hai ka teungoh udép, udép han lé ka putôh marèh. Ék na peue han putôh, takue-takue laju putôh. Na ureueng peugah jameun, koh takue manok, ureueng sie manok, han jeuet putôh ulèe. Meunyoe putôh ulèe, meunyoe putôh ulèe, nyan han jeuet pajoh. Oke. Ék nyoe nyan han jeuet pajoh. Jeuet. Maka ka peugah lé jameun han jeuet pajoh. Diluatkan. Gura that takue manok até putôh hana lé ulèe. Nyan bahasa ureueng jameun. Ureueng jameun na geupeugah lom, han jeuet pajoh manok nyang tasie meunyoe ka imuet aneuk dri. Na meugah di manok muet aneuk dri? Hah? Meunyoe teukeudi tasie manok teumuet aneuk dri, nyan han jeuet pajoh. Nyan nyang ureueng jameun geuseumeubeuet. Geuseumeubeuet ureueng jameun, ya ureueng antak ngon singoh, han geupajoh manok meunyoe teumuet aneuk dri. Pat dikeubah aneuk dri manok? Nyoe dri. Pajan aneuk muet. Nyoe Teungku, nyoe halkôm nyoe. Na meuteuk. Geuyue tarek beubeurat ukeue, geuyue koh ilikot nyan. Meunyoe teukeudi takoh aneuk dri ilikot, geukheun teumuet. Salah-salah han meuninggai. Han putôh marèh. Marèh nyang meucak nyan beuputôh, beumeutarek u luwa. Watèe ka tapeusapat marèh, tasie treuk, geukheun. Ilôn na peutanyong jameun teumaya aku, hai jimat manok nyan, kamat beugöt, bèk teumuet aneuk dri. Ita pasti peusiap manok, kuyak jeungeuk, pat aneuk dri nyan, kiban. Hana geupeugah antak ngon singoh. Tetapi kita sangat hati-hati sampai sekarang. Nyan ureueng tuha nyang lahé geuthon-thon 60, han geupajoh manok teumuet aneuk dri. Maka geutanyoe watèe ka teumeusie, tanyoe nyoe meunoe. Nyang makanan nyang tanyoe pajoh nyan, tanyoe hana gét hati-hati lé, hana gét tapeurati. Nyang ka meudarah-darah jih meunan, nyang ka sama cit lagèe huköm-huköm laén tu. Ha, meukubrok eungkôt, ju darah-darah jih nyang dalam nyan, nyan bahaya cit. Man nyang gét bagi, usahakan syedara meutuah. Meunyoe memang hana yakin nyan suci, bèk tapeubuet. Nyang peurtama, geutanyoe bermain dengan najis. Meunyoe bit manok nyang ka meuruboh bunoe jadèh meunajis, nyan han sah peubloe. Pakon han sah peubloe? Han sah jual beuli najis. Nah, jadi semoga bèk di. Malèe dah aku. Nyoe pané pat ureueng teumaya, pat gampông ibu ada. Nai peugah. Kaji perintah lagi bak gampông.